ketika kita harus melepas orang yang kita sayang demi kebahagiaan dia. Berarti dia nggak bahagia sama kamu. Kenapa harus kamu pertahankan? Kau cari laki-laki lain. Awak kah peukara mita agam laén susah. Ikei nyan nyang hireuen, nyan pih payah katanyong bak lôn. Bul, ilôn na cowok ku, tapi jiôh di luar kota. Miseue uroe raya kujak ngon cowok laén siat, jeuet ku refreshing. Peue-peue katanyong bak lôn, kah jak ngon agam laén. Singoh giliran raya pruet ka peugah teuk gara-gara Cut Bul, neunyak ma Cut Bul, kata Cut Bul jeuet kujak aju. Bul, nyoe inong matre kuah seumeungeut kiban tapeugöt. Ureueng inong memang harus matre, sayang. Meunyo kira-kira hana péng meuputoe ureueng inong, karena tapakèk beudak han sép ngon teupông kanji. Teupông kanji pih payah bloe pakèk péng, pakèk duit, bukan pakèk ongkoh rusong, kau dengar? Bul, kiban pendapat nyoe suami han geubi post foto bak FB or IG dengan alasan bèk eu lé gob. Kon bèk eu lé gob. Kutakot bèk ka eu lé kah gobnyan teungoh geukomen foto gob. Cantik ya adik, lagi ngapain? Abang single nih. Kon ureueng agam han geutem ngon aneuk inong raya badan. Kon han geutem, bajèe hana ukuran, boh keupeue geukulkas dua boh pintoe. Cut Bul, peue na desya ateueh na cowok dua boh, hana desya sayang. Nyang peunteng singoh watèe raya pruet beumeusoyah sagai. Bèk singoh watèe raya pruet pakon lôn, pakon lôn. Rupa jih dua boh agam ka koleksi. Cut Bul, kiban pendapat meunyoe ka tameucewek 7 thon tiba-tiba ipeupluek panggang lé gob? Jangankan panggang, apui-apui maté. 7 thon meucewek, 5 thon tunangan. Meunyoe tameukawen ngon gob ka tujoh boh aneuk. Boh peue tapreh, angén syeuruga mandum. Bul, kiban cara meunyoe agam kuat seumeupoh watèe pacaran? Ka theun, ka theun, boh-boh mieng keu kabi. Giliran mak keucuti bacut, ka lapor. Perlindungan anak 14 tahun penjara. Meunyoe agam poh ka iem droe keuh. Ka theun lom ini bang pukul lagi. Bul, gimana cara menghadapi calon mertua yang super cuek sama kita? Nyoe barô calon mertua ka kabi tapake. Kiban lom watèe jeuet keu mertua. Kurasa meunyoe jeuet keu mertua, at-at kamoe pake lagèe materi. Hai pike keu awak kah ngon mak tuan kamoe pake. Jam rawan lapar. Nyoe nyang geukheun jam rawan deuk. Aduh, ya ampun, sangat-sangat ngeunces. Awak kah nyang ka eu video lôn nyoe jeuet geuputoe droe jeuet keudeh bak dapu. Ditambah lagi pilus-pilus manja, ya masya Allah, kok mangat. Nyoe kon korban bakso aci ya. Jam rawan deuk alias jam rawan lapar, ya ampun, seger bingo. Gohlom tapajoh mantong kari babah. Sangat terlagi-lagi dia memang. Bismillahirrahmanirrahim. Abaikan suara backsound, memang titik malam lagi nyoe. Ah, ya Allah. Pakon mangat that lah tanyoe. Jam rawan deuk. Tak jera tu. Bak ruang situ meukat nyamok. Lheueh tapajoh payah mita kako, angkeu lagèe nyoe. Kalian jangan pura-pura nggak bisa makan kako. Lontong, bakso, miso, iya mirah, kabeh meulawan-lawan. Teungoh malam payah cari WC terbang. Gimana lebaran kalian? Pasti kalian terlari-lari ke kakoh kan? Pasti banyak yang nanya, "Kak, kakoh nyan peue hana kateupeue kakoh?" Kupaih bak muka keuh kakoh hana kateupeue. Weh bangat. Aduh, that brat peudeh. That brat peudeh pruet teuh lagèe nyoe. Nyoe han ék lé jam rawan lapar, han ék lé jam rawan lapar lagèe nyoe. Payah plueng lam WC terbang. Terbang kau teupeu. Aduh, that mangat, aduh. Iputi ya pruet, memang kacok-cok kolor lôn ah. Aduh, that brat iputi ya. Ho, na tho u, bèk na tho u punggong lôn tu. Aduh, kok.